Iba ya Akashvani Mokokchung, tang iba mapang nung Reverend Chipdak Aier den sensaksem agiba tasembuba shilem angashitsü. Kanga dang tetsübutsü ka, taküm tenla nübur tenzüktsü nai inyakbatem angashidang, kanga dang temoatsü angur. Ano maneni yamai ka asünanger, yongam nung Tsüngremi na ajanga mapa tulu inyakba aika angashiogo, süra na küm koi idakji inyak aser kechiba sotia kiadok? Yongam nung küm ana alidang, Tsüngremi tasür shia arudaktsüba, mojing ardoka, 2025 purangpong nungi kümzükba, aser New Year anene chiyonga amungba, temoatsü kodanga mamar. Parnok alima ya takar lima ka lir. Yimtila saka parnok angu aser arem shirok agi manunger polong titi agi tasüng, yim kanga dang tarok, tatsük aji maremer. May June nungbo kangasa timatemer. Anungji ni tatsük ya maremer, anungji kü nem soti agüjang ta, kümi ka nung kang 963 general meeting nung meshi, saka parnoki magütsü ta shinung, ni tenzükertem anir, Longleng Center Evangelist Mingküm bushia toko, aser ni ashi, ajak tajung saka tatsük agi ni maremer. Anungji ni meliteter ta soti meshi nung, soti magütsüli ta ashiba agi ni ne dangi adoker ta ashi. Evangelist pai ashi, sen agi tenük masüng, tanga arokhi dang onera aji Tsüngrem mapa masü. Saka climate majung ta sür, koda sür soti magütsütsü. Anungji nenok yim anasa aliba Phomnyo arogo nung pastor mali. Anungji iba jagi transfer yokti ta ashi nung hai ta nangzük. Saka ita asem tashi jembia arur külenang, arogotemi mela nung April 6 nungang tepela senep agir tenet anogo arogotemi Phomnyo tashi meinoktsü pila. Parnoki kü dang ashi, nai Tsüngrem bener watokogo. Kechiaser na orbo ozü lima nung kecha temoatsü mali ta shia liasü. Kümi ka nung kang 964 pilaba küm 10 lir, alongkima nung pastor inyakdang menungra nisa pastor ji agitsü ta yimten aser arogotembo shia aru, saka ni motet. Anungji parnoki Waromung nungersa pastor ji agitsü ta shinung, külem metemer kü melen atianu Miyawati Waromung pa pastor asütsü yok. Süra na Phomnyo arogoi arudang, parnok arogo tia ji koma liasü? Ni Phomnyo arogoi arudang, arogo tia ya meliasü, Deobar, Dimapur aser tamanger mapendangi longsu longsua dang kibong shia nung tsük senya liasü. Ni ashi, anogo trok mapa inyaker, tenet nübuba, amung nübu mapa meyakidang, meshiteta dang moang ta lai nung zülua aliba to koda. Saka parnoki asüng asoshi shisa tepulu ta zülua aliba to amendaker langzü. Saka milung milungi angateta aru, ano arogo nung pastor ana asem tashi inyaka aruaka, arogo nung naktabang talarji menoki dang liasü. Anungji ni item nisungtemji arogo nung indokerang agizüka amshitsüla ta ashi nung mission kibubai yamai langzü. Yisu dangi nüktabang tatsür ka aru, saka Yisui la maitsü. Anungji la koda sür aitsür ta niang aritja, arogo nung mindoktsüla ta ashi. Iba mapang mission kiburji arogo nung tekolak ama ajaki akümtsüba pai kechi ashir iba oji dang anga aru. Anungji ni nisung shia dangi oa angateta Laishiba o ajaki sayu. Idangji parnoki angateta aru aser arogo nungji indokang ta shinung parnok 15 tashi indok. Iba sülen Mission Center Longleng nung Executive Secretary Reverend Lanu Merndangi ni oa atalokba otsü ajak ashidang, pai tang nungi Phom arogo nung mission kibur ta majatsü saka senior ta dang ajatsü ta renem. Ano arogo nung tasaktiba mapa ka ajurubaji tanur nusem mapa ya ka liasü. Kodang tanur ka asür, pa la nusem to arem nung oa ali nung remayur. Kodang tanur ka shirangdir, pa la nusem aremdak aremtua agi bushia oa sasem nung dang ajungtsü ta parnoki amanger. Anungji shiranger kidang dang sarasademba kisüng masü aremia oa sasem saka ni parnok dang ashi, Tsüngremji teka tasü masü. Ajaklem pa teka lir ta shia parnoki mamang. Iba mapang 1967 January 22, Deobar anogo ozü tanur tebur ka aso. Iba ama memetetba lima ka nung mapa agidang inyaka sayu nung dang ajungtsü ta bilemer. Kinungtsü keneti iba lusemji sü agi jungjunga aleper ayu. Devotional sentep senshir, tenzüker tenzükla ajak kidang sarasademi aja. Aser parnok dang tanur nusem indangji jungjunga rasa shir, nusem atema aremi sarasademi maotsü. Saka ali nung marem yonga kecha masü ta shir, sünglangi lur sarasademer aremleni mereptok. Idangji parnoki kanga süngmang, tanur dakji langkabosa ataloktsü ta bilem. Saka tanur tanü tashi kecha mesüdang anema dang Tsüngremi yuja lir. Deobar nü asoba tanur tenüngji Moatemjen ta ja lir. Saka Phomyu nungeri putu ka memelenshidang amang nung dang lia aruba, tanü nai tesangwa tulu bener arua temelenshi tulu adokdaktsüba atema kanga pelar. Onoki tanur tenüngji Putu Sangwa ta ajatsü. Tanü semchir tenüngjia Putusen ta ja lir. Iba anogo nungi aremi sarasademi aotsübaji anen. Kanga dang pelar, mapa agi mamangertem dang sayutsü koba ner kibong inyakba otsü ashiogo. Kanga dang temoatsü angur, ano maneni yamai ka asünanger, na ano Phomyu nung pastor inyakba mapang, balaka Tsüngrem teyari ajanga, adianu karbo temulung meyipa mesüra taküm yanglushiba ajangshia lira bangla, itemji kar lemsatepdaktsüner. Niji bushir toler ka kidangi arua ashi, Pastor, ni nisung aika dang tepseta mapa tamajung aika inyakogo, Tsüngremi kü nem tatok magütsütsü, anungji nibo tamajung tamajung dang inyaker asütsü ta ashi. Ni pa dang Yisu Khrista limai arubaji temenenpur kümzüktsü atema arung. Anungji nai temenen mapa tamajung jenti inyakaka, nai dang tatok meshira bangla, Tsüngremi tai adoktsü, aser meshitettsütsü, aser taküm tasen kümdaktsütsü. Saul ken mapang ka nung pa tamajung inyaker ka liasü. Saka Yisu Khrista agizüka taküm tasen den tenüng tasen ka Paul ta aja. Shibai mapa tamajung inyaker, pai tajungtiba dang inyaktet. Iba o ashidang Tsüngremi pa den jembia, pa temulung meyipa aküm. Ano ka yamai asünanger, na Phomyu nung pastor inyakdang lima purtem yakta Khrista yimsü agizüka amandaktsüba tasa yimya tajung kar inyakbatem lemsatepdaktsüner. Phomyu nung tanur aika dang lir. Anungji honibar shia Longringi tukaki mite alia bener aita, yimdong sema tanurtem ajak mite jinerbo kü sülen arungni ta aja. Kü den ni ayir asangur kar anir ayongisa anir ao. Ni ashi, shibai tzü jikodir, ni pa nem mite agütsütsü ta ashidang, tanurtem ajak tzü jagidang pungukai, kodanga tzü mejikor, ar agi sünger, sabenden longtena, temangji merik merika shidoktsü, aser ajak mendaktsür mite agüja, tanurtem, nenoki Kibuba nung tsürabur dang tashi angang, kechiyong aji tim. Na moatsütsü asoshi aser alima nung arishi alangtsü asoshi, netsü nebu akümtsübuang ta Ephesia 6:1 nungi 3 tashi sayu, aser kena, ni meshitettsü yujang, iba alima nung, temenen lima nung ta, parnok oshi agi kenji sayu. Aser Deobar devotional sentep nung, parnok laizünga ken atendang, tsürabur ajaki teka matena pela agizük. Sentep senshir nokongtsütsü, tanurtem ajak anir, süng tila ka nung, color paper meteploker parnok shia nem teka nung amer, ni asem tema yimdong sema jajadang, limapur alui aor temtu atokdang, par jala jabaso lai zünga ken atemba tongua, koji bener nokdaker pelasa reprangba angu, aser tanuri Khrista yimsü amangba jagi tsüraburtem ya yakta iba Khrista yimsü agizüka amanga aru. Temenungratsüka nai inyakba aser tanurtem Tsüngrem o angazüka aser tanur ajanga tsürabur temulung meyipdaktsüba item inyakbaji ni bilemer. Shirnokisa iba radio angar parnok ajak temoatsü angutsü ano maneni yamai ka asüngdanger. Yimti nung Khrista yimsü renloka aodang na asoshi kecha aser telok nungi tamang tendangba mapa karbo ajur majur. Kodang limapur aika Khrista yimsü agizüka amang, i ajemba kido azüng azüng dang kümatok. Ya koda asü ta asüngdangtep nung, ya pastorba inyakba mapa ta angateta. Pastorba ya tang mesüzüka i jemdaktsüra ajungtsü ta bilemer, i jemdaktsüba kiburji ayatrem nung kü dangi arua nüngdak tulu ka lir. Kidangi tangsa ken arung ta kü teka nung amer atsür ao. Ni bilem, pa amangner südi ta bilema ao. Saka pabo ni mesüzüka i jemdaktsütsüba bilema, shi takong to jungjunga shisar, aoso ka nung renema ayu, aser marok tulu ka nung i yanglur table ka nung amendaker ni taji aruba liasü. Aser ni mendaktsü külen pai ashi, ozü kidang mission kibur aser deacontem ajak arua i ajemer. Anungji kecha masü, na tera jemang, ni shinga danga mashitsü ta o tanang agi mesüzüka jemdaktsütsü merang. Anungji ni pa dang ni ya shiba ta ni bilemer. Nai ni pastor ta memetet no, kechiba nai ni atidanger, nai Phomyu nunger ajak mulumi yoker. Kenü anogo küm 25 ajungba Jubilee amongtsü, na taküm liaka süaka Jubilee kaket adoktsü, aser tamangertem dang masü saka pastor tena mulumi yoktsü merangba nisung to ta zülur toktsütsü. Aser ajaki ibaji azüngdang na shiba ner chitemi meteta akümtsü, anungji ni jashia aina toka, ne tenüng shiba tang shiang ta asüngdangdang, pai kü dang apu daka tatok agüjang ta mepishi. Ni joko iba amai mapa tamajung meyaktsü ta nangzüka, ni ya amangtsü ta ashi nung, ni sarasadema toktsür kidangi meyipa arung. Kenü head gaonbura sünglung dang ni amanga tokang ta ashi nung, pai kü dang o kecha melangtsü. Pom ka bener aruagi ashi, nai amangba Tsüngremji shitak asü masü. Ayongi wang, angu boksütap kidangi bener arura, nia ne Tsüngremji atangji lir ta amangtsü. Anungji ni sarasademer nisung ana ashitsü ayongi anir ao. Ni tena dang ashi, iba pom yabo keni balaka. Atangji ni sarasademer kong koba tesem nung pokang ta shidir idangji dang apoktsü. Ni iba tesem nungji yokang ta ashi nung, yashiang iba tesem nungjibo poko ta ashi, saka ni ashi, amangang, odang yokang, ajungtsü, Tsüngremi moatsütsü ta shir apok. Iba sülen teneti repranga ai nung, nisung terji ka amena angu boksüta lir ta ashi. Saka ni ashi, asen asem akoktsü dang agitetang, ta aser agita bener tokua, atianu sünglung nem angu tululu asem bener wagi agütsü. Atangji pai ashi, nenoki amangba Tsüngrem ya shitak lir. Anungji nia küm tasen atongdangji amangdi ta shia nangzük. Tamang tendangba tsütsülen Tsüngremer sayangtia mapa tulu inyakba aser nai ajangshia aruba lemsatepdang kanga dang shitak ani ta amangteter. Ano maneni yamai ka asüngdanger, aki tekolak bushitepba tensa mapang ka nung na pastor mapa inyakra asünung, Phomio arogojia kiyonger yim amala den tesendaktep koma liasü. Ni arur parnok dang kiyonger yim den putepba aser jungtepba lir ma ta asüngdangtep nung, parnoki Phomio pom aser süa kongyak na kiyonger sür nung mapang talangka dang kin mechitepri arung. Kechiba ta süra aki ar mapang Phomio nunger tekolakji süa nung lir, süa nunger tekolakji Phomio nung lir. Iba jagi kati ka nem agütsütetbaji ajemra temang waka shiranger ta sa jembir. Iba jagi kiyonger saka kin mechitepi arung. Anungji ni iba ama tamanger tsükchitepba malitsü, kati ka nem agütsütetbaji ajema litsü atema ayir asangur 25 shimteta tsükchir den meimtepa liang, aser ajak den yimjung nung liang. Talang nung aliba adianu dang nungi, ana nung aliba kiyonger tajungba, nenok nem kari tasütsü meim inoker tia jemdaktsüra, teraka makangshitsü kecha masü ta Tsüngrem o nung shia lir. Anungji sarasadema mashiteter tia jemra, temeshitetba nungji Tsüngrem tena lir, 25 dang jungjunga rasa ashidang parnoki angateta aküm, aser süa arogo dangji sayutsüngi aitsü mulungtet. Anungji ni süa arogo dangi onok 25 sayutsüngi aitner, nenoki onok agizüktsü, magizüktsü, yaktadang osang yokang ta shia zülur yok. Iba osang angashir parnok kanga dang süngmang. Iba yabo arogoi masü, yimteni dang agizüktsü ta sür aitang ta shi. Anungji onok Honibar nü sarasademer apuso, akidang ar tsübuba agi lenmangji aremdang, nisung ka jajatsüba lenmang tila ka dang, kanga timtima ashitsü ayong atong. Tzü tulu liasü, atena aotsü tasak asünung, süngküm talang lepzüker, tzüma nungji sükloktsür, iba nungji külen teka agi ameter, külen teka agi tekolak nung bedding nungji amer, kanga timtima jaja. Yamaji lenmang kanga dang majung, pangji atuer, aser nguyatsü merlaki meyipa, atang tuer süa yimji atong. Pastor Akangtemjen salu lenmang liasü, aser süa ang onia anir arogo tenükertem aser yimsüsürtem kanga dang pela onok agizük. Saka kin mechitepi aru nung parnoki surua agütsübajibo mashitsüsa ta bilemer, ki tulu tazüng ka nung ak tulu ka tepseter yuer, jibo, ambo, aoso, marok ajak renema yutsür nenok sasa inyaka surua shia jamang ta yutsü. Idangji ni ashi, akidang Tsüngrem dak mamangba mapang iba amaji inyaka aru, saka tangbo iba amaji meinyaktsü, tangbo asenok ajak tamang ka nung kati ka nem agütsütetba jia jema aotsü ta sür onok nenoki awaza agütsübaji jia ajemtsü ta sür onok arogo. Idangji parnoki aji shitak na ta ashidang onoki hao ta langzü aser onok 25ji ya kibong kaka nungdang anentsü aser akji lepsar kibong 25 nungji lema agüjang ta ashi. Aser yamaji parnoki inyak, senep asem tashi jangratema lia jia jema munger Honibar anepdang yakta onok aotsü ta ashidang, angbai yimer ajak ground nung meeting ka mener dang yoktsü ta ashi. Ashiba ama tasenepji yakta yimer ajak atenshir, pastor bai sarasademer külen angbai yamai ashi. Tetsü tebu nungi süa aser Phomio na kin mechitepi aru. Saka tanü onoki suru chioka agütsüba kecha merendakidang jia jema angudang kanga dang süngmanger aser kanga dang pelar. Ni ashi, aji shitak, saka akidang Tsüngrem memeteti tesayur tamanger mali teka kidang yangluba süngyanglu külema aru. Saka tangbo asen yanglusang Tsüngrem lir ta amangba yong nenok tsükchir dang meimang aser kati ka den yimjung nung liang ta shiba den meim ozü chirabangla kecha makangshitsü ta Tsüngrem o nung ashi nung, nenoki agütsüba ajak tia jema arogo. Yangi CYE President temang tebu shiba nenoki alep pa asangur kümogo, shi nung mang ayangtsü süra koka dang lir, saka Tsüngrem dak amangba yong tebu mangyangba temaitsü, tanü tebu tekolak melena Laishiba ya agütsür ta angba nem agütsü nung pai kanga pela agizük. Ni ashi, nenoki agütsüba ajak onoki tia jema arogo. Yamaji 1965 Phomyu tenlaki tasemba meshitettsü lir. Iba mapang nungji nisung pungu nenoka ajatsü, anungji nenokia onok amaji merendakidang adoka, onoki sürua agütsübaji tia jemang ta shir adok. Yamaji parnok pungu adoka, Phomyu nungeri agütsüba ajak tia jema, atangji Phomyu aser Süana kin mechitepi tsükchirsa aruba, iba mapang nungji longjema aküm. Aji 1965 küm liasü. Tatalokbatemji reprangdangra bangla, kanga dang Tsüngremer sayantia nung takok nung inyaka aruba, kin mechitepi aliba, Tsüngrem meteta temeim nung putepa kümba itemji angashidang, kanga dang temoatsü angur. Ano, aki mapang memetetba lima ka nung mangatetba nübur den alir asünung, arogo purtemia ne tenzükba wadang aser nübu asoshi tangatetbajia koma ka liasü? Kibong tulu kümerbo Bible azüngi motettsü asünung, arogo dang südi meshi, saka parnoki tangbo magütsütsü ta ashi nung, Reverend Lanu Executive Secretary dangi Longlingi tenzükertem anir ai. Saka onoki aitang ta mashi sür nung Mister Sünglung Head Gaonbura pa tena ait. Ni Executive Secretary Lanu dang, ni Bible azüngi oner, südi meshi saka parnoki südi magütsüli ta asü. Iba jagi ne dangi aiba lir ta ashidang, yaktadang gaonburabaji noktaker, ni o ka shidi, nai langzüang ta ser Mosa to kong Bible azüng, Israel nunger Egypt lima nung alidang pai aniteta Kanan limai anir ao, temerem tzüyim sadang, lung nung ya tzü adoka jemdaktsü aser manna agia mesü. Israel nunger kanga dang pela liasü, aser pa dak temulung lema liasü, saka Mosai tajungtiba kümer nübur anitsü atema Sinai tenemi atu, pa tura lidang Israel nunger ya tia kechi nung liasü. Pa tura lidang süngyanglu yanglur külema liasü, pai ozüng 10 agizüka bener arudang, parnok iba ama tia nung angudang, Mosa aina toka ozüngji raksa indok. Yamaji tanü ozü pastor Bible mazüngi moaka, onoki temulung lema dang lir, saka pai Bible azüngisa oner, pa melen onoki pastor shinga magitsü, pa sagitsü, anungji onok tenlaki toktsür aki ama, arjung nung süngkong tema litsü, idangji pa küm 3 lir, arudang pa ya koda süla. Idangji Reverend Lanu ya shi, Phom lima nung shinga Bible mezüngibo pastor mapa meyakdaktsütsü. Pai mori ta asüyonga, ozüng agi ajak yoktsü ta ashi. Executive Secretary Reverend Lanui kü dang dang ashi. Parnoki ano mangatet yamaisa toktsür aora majungtsü, anungji na küm ka ana danga ata liang ta ashi. Nibo kanga dang jashi adok saka parnok kanga dang pela yimdaki meyipa adok. Asenoki Reverend Jepta Aier den sensaksem agiba tasembuba shilem angashiogo, tarutsü nung pezübuba shilem angashitsü.